Acha, aji bi ekta video loi na ahi ase. Etu tu alag nohoi, YONO SBI la related issue na. Moikhan sob jane, ajikali tu dukan te hobi, nohole tu eni bazar ke moikhan shopping bera time te bi, nohole kut kut jaile bi moikhan tu bishi bhag tu online payment chole na. Cash tu iman nachole. Moikhan karne bi loi kena bera hoile bi tu, nohole tu etu transaction bishi karne bi cash pa dia ba tu etu account te dia bhal na. Ena hoa karne moikhan bishi bhag tu online payment chole ajikali na. Etu related te aro moikhan etia YONO SBI na, YONO SBI tu chola tu jana khan ma tu etu hi bhal, ena hoina cholai. Etia GPay thake, Google Pay, Paytm, PhonePe, alag alag thake. Hoile bi etu khan ke tu transaction tu niju ba potha, nohole niju ke potha na, GPay tu GPay, nohole PhonePe, ena khan potha khan tu pai, nohole scan kurina. Nohole bi manu khan ba moikhan ke account te pothai dia khan tu moikhan transaction tu iman sabole napare. Hoile bi YONO SBI ke tu, etu tu bank khan la ase na, YONO SBI hoile tu. Etu karne transaction bi kut pra ki la paisa pathaise, nohole ketia pathaise, kunba pathaise, etu khan tu YONO ke tu sob dekhai na, ekta bi nathake na, transaction tu dekhai. Ekta bi mane kut pra pathaile bi moikhan ke screen te show kure na, etu transaction sa time te na. Etu karne moikhan bank te jai kena passbook update nakurile bi eni jani jai. Etu karne YONO bishi khushi pai na chola khan bi thake. Hoile bi ajikali ekta YONO te ekta issue olai na ase. Etu tu olop din hoise de, ek mahina nishina tu hoi ase na. Etu tu jana khan jani thakibo na, kunba kunba manu la phone te ahi thaka tu message ahi na thakibo. Moi etu message ekbar puri ase, moikhan ekelog puribo. Message tu ena ase ki, "Dear customer na, please upgrade your device to Android version 12 na or above by 28 February 2025 to enjoy continue and secure access of YONO SBI" na, ena please call etu number khan dina ase etu na. Etu tu hoile koa nishina, etu message aro February te aha ase. Hoile bi etu tu chuli thakise de. Ena hoina March pa shuru hoina tu aste aste eta tu YONO tu etu mobile, moikhan la mobile version 12 below khan ke tu napara hoi jaise de. Etu kina phone te kina olai koile tu moikhan ekelog sabo de. Sabi, kunba la tu etu technical error occur na, technical error occur ena olai. Kunba ke tu update kuribole la option olai na, kunba manu ke tu update kuribole option olai. Aro ena likhi na ase update option ke tu, apps update available na. There is newer version of YONO apps available. Please upgrade to the latest version. Ena koi. Etu apps upgrade kuribole la ase de etu tu. Hoile bi asol tu etu tu upgrade kurile bi aro nacholibo na. Eta moikhan etu update kurise na. Etu apps tu update kurile tu eta tu notun version ke upgrade hobo lagibo na. Hoile bi sabi, moikhan update kura pichete ena olai. This apps is no longer compatible with your device na. Contact the developer for more information. Ena bi dikhai na. To moikhan kiman update kuri thakile bi, kiman etu tin bar char bar update kurile bi enai olabole je. Etu karne moikhan etu update kurina time phelabole kam nai, update kurina net pack phelabole kam nai de. Kile koile tu etu tu moikhan laga mobile hi, moikhan la mobile hi upgrade kuribo lage de. Moikhan la mobile hi etu 12 opor te na, moikhan la mobile version hi 12 opor te upgrade kuribo lage. Ena hoile hi moikhan etu YONO cholabo paribo. Kile tahan advance pai moikhan ke message pathai na ase na. Acha, moikhan YONO apps etu kina ke support kuribo na, kina version ke support kuribo, etu moikhan kina check kuribo le, etu moikhan eta phone te jabo de. Phone te jai kena phone setting jabo. Moi dekhai dibo. Phone setting te moikhan ja time te tate about mobile na, nohole about phone ena thakibo. About phone ke moikhan daba time te tate sob dekhai dibo na. Acha, moikhan sa time te yate software information na tate daba time sabi Android version 11 ase na. Android version 11 ase. Etu ase, etia toh etu phone ke toh naparibo de. Etu la phone ke toh naparibo. Toh alag bi sabo de moikhan. To etu ase Android version 15 na. 12 pa opor te pabo na. 11 pa niche te naparibo, 12, 13, 14, 15 pa opor te paribo de. Etu karne YONO apps te olop diktar paise koile to, nohole to etu kam nichola hoise koile to moikhan update kuri kena na, etu update kuri kena, etu apps tu download kuri kena time phelai thakile kam nai, nohole manu osor ke jai kena muntu kuri thakile kam nai. Kile etu ita to tahan bhai already tahan warning di na ase, etu by 28 February pa to naparibo koina tahan bhai warning di kena ase. Etu karne itia pa to phone upgrade kurina cholabo pare, nohole alag to PhonePe nisina, Google Pay nisina, nohole to etu Paytm nisina to cholabo pare. Hoile bi YONO apps tu 12 version na, Android 12 version pa to etu la niche te to naparibo koina etu manu khan bishi manu etu napara ba nichu hi napara na, na phone te diktar ase na ki hoise na koina bishi manu huti wala ahe, banai dibi to koina ahe, etu karne ena tu naparo de koina sob manu jani thakibo karne, nohole etu dukh pa tu moikhan sob jani thakibo karne, aru itia pa tu ena kina phone khan paribo na etu koi dibo karne etu video ani ase. Sai dia karne thank you so much. Next video log pabo dei. Bye bye.